Partidu Fretilin hanesan partidu ne'ebé luta tinan barak nia laran hodi hasoru invazór sira. Sábadu foin lalais ne'e, partidu boot Fretilin komemora ezisténsia tinan 40 iha Gleno, Ermera, maske komemora ona iha kapitál Dili. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, iha nia diskursu hateten, veteranu hotu-hotu iha direitu, maibé veteranu mós iha devér boot atu hatudu ezemplu di'ak ba jerasaun foun sira. Maibé ita hanesan veteranus sei iha mós deveres. Ne'e mak ha'u hakarak. Nega direitus, mas sei iha deveres. Deveres atu kontinua partisipa iha prosesu, deveres atu hatudu dalan ba jerasaun foun sira. Hatudu dalan ho komportamentu ida ke di'ak, para atu hametin nasaun ida-ne'e. Aleinde ne'e mós, prezidente do partidu Lú-Olo hateten katak, se karik Fretilin maka la iha tempu ne'ebá, ukun rasik an mós la iha. Tan ne'e sidadaun hotu iha devér no obrigasaun atu hadi'a povu nia moris. Fretilin ninia isin ho raan ne'ebé nakfakar iha rai ida-ne'e nia leten, maka ita ohin loron bele hetan rai ida ukun rasik an. Ha'u husu kamarada sira, Fretilin la iha, ukun rasik an ba Timor mós la iha. Iha komemorasaun ne'e, entrega mós sertifikadu ba primeiru kuadru 74-75 nian atu sasin, hodi fó sasin ba luta ne'ebé durante ne'e sira oferese ona ba nasaun. Serimónia ne'e konta husi partisipasaun kuadru partidu, autoridade distritál sira, militante no simpatizante sira. Lúcia Canosa, Abel Lemos, hato'o reportajen.